Ini ibu saya ini guys, jualan gorengan ini. Ini bude yang paling cantik. Nah itu sana Pade itu lagi ngompa, Pade yang paling ganteng. Nah. Ini gorengannya guys, laris sampai tak ampun ini. Tuh, lepas. Otol yuk, otol. Tuh. Sabar, Bude. Sabar, saya emosi. Santuy. Tuh, gorengannya ini. Bisa habis 2000 gorengan dalam satu hari. Ada dilebokne ning YouTube kok iki. Action. Kuliner Papua ini gorengan ini. Gorengannya Pak D. Rame gorengannya. Rasanya manis. Ini Bude. Bude. Pak D. Ini PKL di Papua guys. Pade lagi perbaikin kompa tuh. Kompanya copot. Penjualnya kayak Rama Tama guyu ae. Iki Pade iki guyu ae. Nek saiki lagi perangkut komando ucul. Sudah mau habis.
Lagi pacaran guys. Jual gorengan sambil pacaran. Iya toh. Kapan lagi ada pacarannya? Ih, mau. Ayo dong. Iya. Dapat cukup baik. Ayo dong. Ini suasananya ini pedagang kaki lima di Papua ini guys. Tepatnya di Pasar Lama Pertigaan Bomba. Ini gorengannya enak guys, renyah, empuk, garing. Ada tahu isi, ada roti cane, roti cane apa? Cakwe, roti manis, tahu isi, macam-macam. Ini suasananya ini di Papua ini di pertigaan Bomba di sana. Itu ada roti bakar. Nah itu jualan saya itu udah habis. Nah itu ada terang bulan guys, khas Bangka. Oke, sampai kehabisan gorengannya. Paling laku pisang goreng di sini guys. Pisang goreng, tahu isi, roti cakwe. Oke guys, sampai jumpa di video tukang masak selanjutnya. Bye bye.